Happy New Year. TikTok. Yay! Happy New Year! Happy New Year! Itadakimasu! 今以上それためにその夢を見せてよやっぱり日本人はこういうこと大事だしBye.